Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Nagsaya at mata, nairana nga holiday itatta. So, at least we are here. Tapno iti kasta ka makipagrambak tayo, iti na ito nga fiesta. Umuna, nagiti rambakan tayo, umuna digitoy. Umuna, fiesta iti panakaydaton ti Apo iti templo. Kas nang ngagantay iti naibasa nga paset ti nasantuan ng Ebanghelyo. Tasigon iti lintag dagiti Israelita manipod ken ni Moises nga inyat nagti Dios. Ti inakuna a lalaki take note, lalaki nga manglukat iti aanakan iti maysa nga babae, masapul he will be brought to the temple and may daton ken ni Apo Dios. May daton ken Apo Dios iti dayta nga lalaki ket dagiti naganak na masapul nga mangitugot dagiti daton akas pangsaka iti dayjay nga ubing. No awan ti pangsakam iti ubing ay ket agnaed iti templo ti ubing dumakkel iti ag trabaho tapara ngarod ken ni Apo Dios. Ngem no adda ti pangsakam ana ti masapul nga ipaited mo either agpares nga pagaw wenno duha nga urbon a kalapati digitited mo iti templo. Tapno dayjay ubing nga inkaidaton mabalin mo lang nga iyawig sikat mang padakkel. Wenno saan no adamot ti kwar adamot ti kawadwadwadan na may nga kordero wenno may nga naganan sheep karnero ti may daton no kawadwadan na no awan so day pagaw wenno kalapati ti maited pangsukat ngarod tapno iti kasta iyawid mo day anak mo nga iso kasi kamot lang ti mang padakkel haan nga agyan ijay templo. That is the rule. Iti linteg ni Moises ket ni Jose Maria ken Maria ore haanda ko mamasapol nga tungpalan dagitoy ta isuda ngarod ket dete ngarod ubing ket Dios. Ni Apo Jesus day anak ti Dios nga mismo aan ko mga masapulan ngem gapu iti dakkel a panagtalag panamati ken kinatudyo daken ni Apo Dios. That's why inaramid ta. Napanday je templo tinungpal da tinintag kas mayan nurot. Dili ti inaramid ta. May kadwa nga rambakan tayo is ti nakadalos ni Apo Santa Maria. Iti ngamin lintag dagitoy the laws of the Israelite is that when a woman gave birth, no tay babae kat nangipasngay, syempre nagdara. Diba? Nagpadara. Nagpadara ti babae. Adu nga dara ti nakisay. And they considered it as when may considera ngamin ti dara as nakarugit ti dara. So ano ide yun una na no makaigum ka ti dara ay so sa Apo. Yung masapon mo nga may quarantine may dayo ka dagiti tao. Kasi nakaigum ka iti narugit. Kadisot ka po na nga after 40 days, when within that span of time of 40 days, you cannot enter the temple. Hangka mabalin nga mapanigay templo, iti unag iti upat apulong aldaw. Kaya iti may kaupat apulong aldaw, after 40 days of giving birth, you need to go to the temple. Masapol mo mapanigay templo, at the aramidon the rite of purification. Dijeti ay naramid na kinapo Santa Maria. Kaya dijeti may kadwa nga ramrambakan tayo. And iti kadaanan when no dete more likely familiar nga piyesta ita nga aldaw kadete kung kuna tayo nga Candelaria. So nga nablasan dagiti kandela at dati nagangatan nga kandela sa ti misa nga nablasan. Taapay kasi ni Apo Jesus isu ti silaw ti lubong. Christ is the light of the world. That's why we bless today those candles symbolizing Jesus as the light of the world. Ni Kristo ti silaw ti lubong, isud gapuna nga dagiti kandela blinesan tayo kas mangipamatmat, mangisimsimbolo nga ni Apo Jesus at ditoy unag tite at ditoy nga lugar
gapu iti silaw, nga gapu iti kandela. Dije ti kayat nga asawon, dije kandela nga blinesan tayo. Kat dagita nga kandela nga blinesan tayo, usaran tayo haan nga brown out. Nadaduma kami, di ba, nag-brown out ka. Dito man kandela di Biyernes Santo. Dito ti arami, dito ti usaran tayo. Di ba? Pero those candles are intended na blessan digday. Usaran tayo, itintay pa nagkarkararan. No, gros-rosaryo tayo, isot sinjan tayo. No, dadagiti na isang sangayan nga dawat tayo, isot sinjan tayo, dagita nga kandela. No, at masakit nga gagayan tayo, no, mamu tayo, ikarkararagan tayo, dagita ti sinjan tayo, no, ag birthday tayo, mabalimot nga isot iblaw mo, sinjam, ag kararag ka, then isot iblaw mo. Diba? Because those candles are intended for prayers. Haan nga intended nga nagati ag giinom na si Jerwar, iso ipatingam nga sinjan. Haan nga dijay. No, those candles are intended nga pagkararag. No, kararag ka, idisumdi altar, at kararag ka. Tadi nga kandela, simbolo ti kaadda ni Kristo. Kaya, di serbi, dagita nga kandela nga nablesan. Uri na kandela nga nablesan. Uri, pagkitaan nyo, dagiti kandela iti bunyag. Di ba, itod ka dagiti naganak, idulin ti naganak, apay, usaran na pagkararag, no birthday di ubing, mabalin na sinjan. Yan. No, aldaw, tipan nakabunyag na, mabalin nga sinjan. O, itlow di ubing. Di ba? As di aramidon tayo, kadagita kandela. Ang nga tiltila, dapat dito duma. At sumrod na ka, madisumgod di kayo. Kaya naman lakandelan ko na danong pa, di ba? So, nga di ti Servina. Pero, beloved brothers and sisters, ipagpanpanunutan tayo, itinayto nga aldaw ka ni Simeon ken ni Ana. Nanggagan tayo, ni Simeon ken Ana, these are faithful servants of the Lord. Ken agpadpada nga napaltiingan iti Espiritu Santo. Ni Simeon, napaltiingan ti Espiritu Santo ket kinuna ti Apo ken kuana nga haan nga matay. Aging nga di na makita ti Kristo nga inkari ti Dios amang isalakan iti ili ti Jerusalem. Ken ti entero nga sangalubungan. Even Ana, ni Ana may isa nga balo, 84 years old. Natudyo kanayon aldaw kan rabiingan karkararag ti Apo ket dagitoy ket pinaltiingan ti Dios nga handa nga mabalin nga pumusay matay ditoy pumusay ditoy rabaw ti daga aging nga handa nga makita ti Kristo nga mangisalakan ti lubong. Ket idi ta dayta nga aldaw nga ipapan panakaydaton ti Apo iti templo. Kinahanglan niyo ket December 25 iti rinambakan tayo bilangan niyo ginggalat at sa 40 days. So may kapatapulong aldaw tatay, so marambakan ni Rijay. Napanda po Santa Maria. Ni Simeon ken ni Ana, pinaltiingan da mat ni Espiritu Santo ida. Napanda iti templo. Nagkikita da. Ket dijay nga napanagnakanda, nga ti Dios, amin nga karina, tungpalan na. Diba? Kasi nakita da, ti mangisalakan ti lubong nga iso ni Kristo. Kung hindi ta nakita ni Simeon, tiragsak na, inugba na ti ubing, dinaydayaw na ti Apo, katibagan Apo, pumusay akon, tinungpal mo ti karim. Same with Ana, dinaydayaw na ti Dios. Ta nakita na nga mismo iti mata na, ti kaaddan ti Kristo nga mangisalakan ti lubong. Ano ti pagpanunutan tayo? God is faithful of His promises. God never, haan na pulos nga malipatan. He never forgets His promises. That's why, masapol nga kanayon tayo mudlagtang agkarkararag kas kada Simeon kan Ana. Because prayers, through our prayers, makikon-connectar tayo kan ni Apo Dios. Kat gaputan ni Apo Dios kat faithful. Gaputan ni Apo Dios kat tungtungpalan na ti karina. Ano nga rod ti karit kada tayo? We also need to be faithful to the Lord. We also need to become faithful to God. That's why we need to constantly pray. Masapol ka nga, kang kanayon nagkarkaralaglata. Kasi di jay nga makita na, then they kina-faithful tayo kung kuwana. No, nagsardan ka nagkarkararag. Apay nga nagsardan ka nagkarkararag. Apay, nauma ka. Naawanan ka, tinamnama. Dije di pang testingan ni Apo. Sungarag ka muna, nagdumagat, nagkararag ka, haan nga masumbatan nga insigida. Kaya ni Apo Dios.
Kaya ni Apo Diyos with just a blink of an eye, may salaan na kasjay na, may tud ti masapol tayo. But He is testing our faithfulness because He is a faithful God. He is a faithful Father who never cease to give what we need. Diba? Inaldaw-aldaw ano nga blessings. That's why challenge na tayo. No kasanumot ti kina anos tayo, no kasanumot ti kina tudyo tayo kung kuana. Sumahaan na nga itod nga sigod dagiti karakkararag tayo. Digiti challenge kada tayo kakabsat. Never cease in praying. Masapon nga karakkararag tayo ng tangakan kanayon, takas kinapo Diyos nga agtungpal iti karina. Tas di tayo kumamot, makita na kumamot, nga da tayo tungtungpalan tayo, dagiti pagrumpungan tayo, tas may isa nga Kristiyano, tas may isa nga tao. At the end, isagutan na tayo tumot, iti adong ang grasya, adong ang parabor. Digiti challenge kada tayo iti tayo tingal daw. Diba? Nung nagdumang kami, agsardan tayo maagkararag, kasi maawanan tayo tinamnaman. Mapukaw te pamati tayo, kasi di tayo mamaawat, tayo grasya nga daw dawatan tayo. Ano di kanta? The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Legit kanta nga napintas. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung naroon, may Apo Diyos faithful, iti karina. That's why we, da tayo nga tao na, masapol nga agbalin tayo nga natudyo. Bueno, ano na kami, Ilocano faithful, ayan. Agbalin tayo, nga natudyo iti amin na pagrumbangan tayo kas may isa nga Kristiyano, tapnod tete gungguna, nga kaya tayo mamaawat, iti Diyos kada tayo. Amen. Tumakdar tayo kakabsat, intay ng ipaduyak-yak, iti pamati tayo, mamatiak, iti may sa Diyos. Agan na, dahil sa pasa kapigsa ng sarit, at nanayan kahatuan ken nalmeng. Ang mga taot ken mang tagitibiyag, mangiturong mamagaraw ken mang taginayon iti amin nga da. Isuti ng dakan ararwa ti lubong, buot ken punganay iti amin na biyag ken garaw. Nupay di pa'y nasaraman ti gagangay na, in mapadtuan ken inmet makita ti kinaparungpuna, ken tinay padpaduma asirip na kadagiti nakakaskas daw nga aramid na. In malingag it unig ti puso, tinasantuan unig atimek na, ket inmet mananang ti kinasamit ti dungo ken ayat na nga ama, iti may gagapan na kaitet, dagiti masapsapol tayo itinaldaw. Mamati akatiapo, tayo sult ti mong nibi kangatwan, isumet ti mong nibi akaimbagan. Mamati akatiapo, pinaraswan na ti tao, tapno itumulong babaen, iti singpet ken gagat na, iti bagimbagan ken pagrang-ayan asapasa. Anang sata tatita o repeng na apatinayon ti addaan pagpaayan, ken mangbirok babaen ti na panagpanog iti pamusposan tarigiti masapsapol. Agpanunat ken agaramid iti imbag, tati apo gunggunan na dagiti na imbag, ket dusaen na dagiti daki sa pakpakinaken ken araramid. Nung paisaan na dagiti naranggas unay dusdusa ti inay paay, di man tagirong marusya kinarintig na, inpunwan ti di mabubos sa kakaasina. Mamati ang na marswakas para igaga na kanya kita, akas ama na dungo, kas patumitin na kanyang panangklon intong duman iti papatay ko, kas panangklon na siyasi ti may saan yung paganaganap iti bangkay ti anak na, kat sa anak to mapukaw tignanayon yung sunturag balbali ti langak, sapay kuma. At tugaw tayo kapagsak. Kakabsat ko, ang dawat tayo, ti kaasi, ti manangaasi, unay nga matay nilangitan. Isuan ang ibaon ka na po tayo sa Kristo, tapno may naliwliwayan, dagitag dadadingit, umay nagasan, dagitag sagsagaba, itiligat, ket umay namet ipagteng, ti panakay salakan, dagiti aming nga tattao, nga tungpal, ken mamati, ken kuana. Iti tunggal dawat ko na tayo, umararaw kam ken kaapo, indengan na kami. Umararaw kam ken kaapo, indengan na kami. Idawdawatan mi apo dito, agimong ken tinasanto na simbaan mo, Independent Church of Filipino Christians, Saglipay Memorial Church. Umararaw kam ken kaapo, indengan na kami. Idawdawatan mi apo ni Obispo Erwin Abeliang, Obispo Maximo ti simbahan mi, digita amin na Obispo Papadi ken Seminarista, katulungan ti simbahan,
agraman met itilay ko ken kapamatyan mi silawan pasing kenam ken pasantuan kadidati at pagimbagan ti sa pasak asimbaan. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Idawdawatan mi Apo ti pagilian mi a Pilipinas dagiti amin ni iliken syudad ti probinsya mi Ilocos Norte nang nangruna ti syudad mi a Batak agraman meten dagiti mangituray kada kami tapno kalakaman mi kumaapada-pada ti kinalinteg kapya ken rangay. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Salwadam kad met o Dios dagiti naganak kada kami kakabsat kakabagyan gagayem ken dagiti nakautangan mi kinaimbag ganakem. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Ilawdawatan mi dagiti amin na padami a Kristiyanos tagkay kay sakam kuman iti sidong ti may sa pamati kanayat iti sidong ti may sa ngarban tewan ti kangatwan nga padi nga isungan niya po Meso Kristo. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Kadagiti amin nga tattawid mo Dios tinilangita na grasyam kadagiti anak mo anang ipaay ti daton sagot ken pagyaman iti dayti nga nasanto na misa awatem kadi Apo ti pagyaman da anak mo Joy Nestor ken Katkat da anak mo Grace Nora Noriel ken Idam ti pamilya Ragindin da anak mo ti pamilya da anak mo Mr. and Mrs. Nick Coxon Mr. and Mrs. Rizal Almondia Lisa ken Jessie Tutaan ni Jensa ken ni Roda da anak mo Architect and Mrs. Sabino Ramos Mr. Remedios Dasaten Gloria Carbanatan Ligaya Carmen Calida Maria Onagan Mr. and Mrs. Edison and Prade Bacnat, Dr. and Mrs. Daniel Baby Peril, Gregoria Ulit Corpus, Mr. and Mrs. Wenny and Mildred Agbigay, Ruben and Evelyn Corpus, Juliet Corpus, kanyanak mo Anena Pasamonte, dagiti amin yung kabsat miya pumarokya ti parokya ti Bishop Rico Batak, ken dagitoy nga kakabsat mi isud a makigundaway makiranod ti nasanto na misa, taginayunem kadi Apo ti salon at ragsak ken imbag agasgasat da. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Kadagiti amin na masaksakit, ingkamet idawdawatan idaw Dios, ang nangruna ken anak mo Jonathan Juan, paimbagem ka din Apo dagiti saksakit dagat agpulang ka din tinapukaw asalon at da. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Kadagiti amin namin minatay, so kami dawdawatan ken hilaglagip, babaen iti daytoy sakripisyo tinasanto na misa, ipaay mo kadin Apo pakawanin dagiti amin nagbasulan ti kanakararwa da anak mo Francis Calayawen, Leoncia Cayawen, Julius Fontanilla, ikararwa da anak mo Candida Pambid, Purificacion, Pasamonte, Dolores, Flaviana, Dimas, Laureana, Eugenia, Eulogio, Andres, Victoria, ikararwa da anak mo Siberiano Onagan, Efren Mendoza, Efren Biernes, Luz Biminda Agustin, Maria Agustin, Miracle Agustin, Juanito Corpus, Cesar Jan Angelita, Basilio Corpus, Petronilio Franco Jr., Vicky Shirley, Reverend Father Serafin Agudelo, Magdalena ken Dorocha Bactin, ken anak mo Perlita Chan Aguinaldo, ken amin dagiti kabsat mi apimusayen, nga awanen makalaglagip ang mga dawdawat ken mga karkararag kadakwada. Aklunem kadidan Apo dita pagariam iso ngayon karim ngagpaay kadakwada. Umararaw ken ka Apo, hindi na kami. Denggem kadi o Dios, dagiti akarkararag mi, dem kada kami tegtultuli na santo na panagbiag mi, tapno may karikam to kumaami na makipaglak ami tegganayon na gloriam. Gapo ken Kristo nga Apo mi, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Ti Apo kan kanayon nga dakada kayo. Basta kumamet ken ka. Kas panagsagana tayo makipagpaset iti nasanto na padaya ti Apo, hintay nga isagana ited dagiti daton tayo nga agpaay iti nasanto na padayana.